Wehehe, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan mobil-mobilan berwarna-warni. Wah, warnanya keren sekali teman-teman. Lihat, ada warna kuning, berwarna merah, orange, biru, dan ada berwarna hijau. Widih, ini mainan berlumpur teman-teman. Ayo kita kumpulin, setelah itu kita bersihkan ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini ya? Widih, kita kumpulkan semuanya teman-teman. Nice. Wah, gokil ya. Wadidaw. Mantap. Nah, mainan hewan sepertinya. Wah, ada motor-motoran. Satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada ini. Oke teman-teman, langsung saja kita bersihkan ya. Wah, kita mulai dengan warna hijau dulu teman-teman. Widih, kira-kira ini mainan apa ya? Wehehe, sudah bersih teman-teman. Ini helikopter polisi. Wah, keren sekali. Nah, sekarang kita lanjut dengan warna biru. Wah. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil balap. Wah, keren sih. Lanjut teman-teman. Berwarna kuning. Yang ini motor balap. Hehe. Wah, warna oranye. Huis, sangat kotor berlumpur. Wow, lihat teman-teman, ada seekor buaya. Wah, mantap sekali. Kita lanjut dengan warna kuning teman-teman. Wah, kendaraan apa ini ya? Wehehe, ada lokomotif kereta api. Tutut, mantul. Nah, lihat teman-teman, di sini ada yang besar. Wah, mobil apa ini ya? Kita cuci dulu teman-teman. Sudah bersih, ternyata ini truk molen. Mobil pengaduk semen. Ada mobil ambulan. Nice. Tank baja teman-teman. Keren sih. Bus telolet. Bulldozer teman-teman. Mobil konstruksi. Wow, ada bus sekolah. Keren ya. Nah, mainan hewan sepertinya. Coba kita bersihkan.
Wow, benar sekali teman-teman. Ini Triceratops. Hewan zaman purba. Mobil balap berwarna putih. Nice. Wah, yang ini apa teman-teman? Wadidaw, lihat teman-teman, ini ternyata kompaktor. Mobil pengerata jalan. Ada school bus. Mantul. Wah, apa ini ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Ternyata ini setiran mainan. Nah, satu lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Ini mainan tembak-tembakan shotgun. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian dulu ya. Sampai jumpa lagi. Dadah.